Governu abertura formasaun ba Federasaun Tiru com Arku iha Timor-Leste. Segunda-feira ne'e iha salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun Caicoli, Dili, Federasaun Tiru com Arku Timor-Leste hamutuk ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste realiza formasaun nivel ida ba estudante sira iha área desportu nian kona-ba sai treinadór nian. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, agradese ba Komité Olímpiku Internasionál tanba bele oferese ona formasaun ba estudante sira oinsá mak bele sai treinadór ne'ebé di'ak liu iha futuru. Ita-boot sira hahú ho preparasaun kursu iha federasaun. Ne'e mak importante, sá tan envolve atividade sira, karik hotu bele halo iha. Ne'e importante liu tanba sira-nia alvu sei sai formadu iha área desportu. Ha'u ko'alia ne'e tanba iha semana tolu ba kotuk, Konsellu Ministru desizaun kona-ba kurríkulu ba KSEMS. Ne'ebé inklui desportu sira, atividade sira, ya. Entaun, ita-boot sira agora partisipa iha formasaun ne'e, kursu ne'ebé ita prepara. Rama ne'e, dala ruma ita haree fasil ita dezenvolve, tanba la presiza buat barak, maibé nia ekipamentu ne'e, ita sei. Maibé ita hahú di'ak ona, tanba bainhira kuandu ho labarik sira, ita-nia alin sira ne'ebé iha atividades, foka iha atividade desportiva, signifika ita-boot sira agora daudaun iha ilmu ida tan. Se ita-boot sira sai profesór iha eskola ida, maka konsistente, fokus ba dezenvolve desportu ne'ebé ita hetan. Entaun, ohin ita hetan, atleta, atleta kualifikadu. Bagian mungkin iha kali sira-ne'e sai profesór desportu iha eskola EPD. Konfia katak iha ne'ebé ita-boot sira dezenvolve, buat ne'ebé ita-boot sira prepara, prepara. Entaun, husi ida-ne'e ita bele halo uza atleta ne'ebé kualifikadu. Ha'u hatene, eskola sira. Ita hotu hatene muito bem. Federasaun rama ne'e, medalla barak iha, medalla barak iha Jogus Olímpikus. La'ós Jogus Olímpikus, Asia, SEA Games, Asian Games. Barak. Se imajina ita bele halo mudansa ita-nia prestasaun iha desportu mundiál. La presiza de boxe, la presiza de atletismu, futebol, Maibé ita-nia problema, mungkin ita la introdús ba ita-nia sosiedade. Sosiedade sira entende katak modalidade importante, modalidade importante. Maibé agora, não sei, Enkuantu, Prezidente Federasaun Tiru com Arku Timor-Leste, Mateus da Cruz, afirma, formasaun ne'e pela primeira vez tanba ne'e husu ba formandu sira atu partisipa ho másimu nune'e iha futuru federasaun bele prepara atleta kualifikadu barak liután. No formasaun ne'e rasik hala'o durante loron neen, hahú iha loron 7 to'o loron 13 fulan Outubru tinan ne'e. Di'ak, ida-ne'e, treinamentu primeiru foi mestradu iha fulan iha kontaktu internasionál, i aproveita vizita ba iha Olimpíadas Paris nian, ita kontaktu ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, i vamos hasoru diretamente Prezidente Federasaun Internasionál, ho Sekretáriu Jerál Komité Federasaun Internasionál, oras sira-nia entrevista, halo komunikasaun di'ak, depois hodi halo, ita husu para halo realizasaun ba treinamentu ba treinadór sira nasionál sira. Tanba federasaun ne'e katak importante, ita prepara rekursus umanus, depois kuandu ekipamentu to'o mai ona, entaun ita tenke rekursu ne'e preparadu para atu atende treinamentu sira ne'ebé sei hala'o. I treinamentu ne'e ita halo ba ita-nia alin joven sira ne'ebé partisipa iha eskola desportu nian, iha Universidade Nasionál Timor-Leste, iha Fakuldade Jogu, Departamentu Desportu nian. Kuaze mai reprezentante kada munisípiu hotu. Tanba iha hanoin ne'e katak depois de treinamentu remata, i kuandu abertura, esplanasaun do treinamentu ne'e sira prefere ba eskola, i depois sira formandu sira estuda ba eskola sira, entaun ita iha ona, ita prepara kedas husi inísiu para depois sira bele atende atividade federasaun iha eskola iha munisípiu sira. Importánsia sira modalidade tiru com arku. Modalidade ne'e, lá ne'e, só futebol ne'e. Federasaun ne'e, sira ofisiál ne'e, futebol ne'e, maibé ninia ezisténsia ne'e, kada dékada última, ita agora sei iha ona, mas kasa, rama, buat sira-ne'e sempre koñesimentu. Mas ita organiza ne'e ba iha ida ba desportu nian, kompetisaun nian, iha hatene katak federasaun ne'e rasik mós, federasaun ne'e mak elite iha nível internasionál nian. Mas o internasionál ne'e kuaze sempre iha. Tanba ida-ne'e mak ita haree katak importante tebes ba ita ba halo atividade sira espansaun ba federasaun tiru com arku Timor-Leste nian. Partisipante, totál partisipante. Husi federasaun internasionál, se husu para 20 pessoas, no máximo 20 pessoas. Mas depois ita komunika sira para, tanba kursu importante tebes, ita husu para 30, 30, se ne'e 30 para, entaun ita tuma iha 25 pessoas. Tanba ne'e maka. Reportajen Novai Magro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.